nan ṭulmi thar in thlarau rawl lo cawm thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun ah Pathian thu thawn pawlkom awknak ding ih timtuah ciami cu Pathian ih hrilmi miphun, Pathian ih miphun timi a si ding ih, Baibal ka siar duhmi cu Daan Peksalnak bung 7 cang 6 cang 8nak in ka siar ding ih, ziangahtile nannih cu Bawipa nan Pathian ih minung nan si ih a hnenah miphun thiang nan si. Leitlun mi hmuahhmuah sungin amah ih minung, a minung sunglawi si dingah a lo hril zo. Midang hnakih nan tam deuh ruangah Bawipa in a lo duh ih a lo hrilmi nan si lo. Thungai ih ti ahcun leilung tlunah miphun fate bik nan si. Wow. Miphun fate bik nan si. Sikhalsehla Bawipa in a lo duhdawt ih nan pupa pawl hnenih thukamnak a tuahmi kha kimter a duh ruangah a si. Curuangah a ban thazaak in a lo run ih Izipt siangpahrang kut hnuai ih saltannak in a lo luatter a si. Next page ah ka siar duhmi cu Peter kuat khat bung 2 cang 9 cang 10nak kha nan hmuh thei le kan zate kan siar tlang pei. One, two, three, sikhalsehla. Pathian ih miphun bulce nan si. Khawthim sung ihsin mangbangza tleunak sungih a lo kotu Pathian in khuaruahhar thil a tuahmi pawl tlangaupi dingih hrilmi nan si. Pathian ih minung nan si lo, sikhalsehla atu ahcun amah ih ta nan si. Tuihlan ahcun Pathian ih zaangfahnak nan thei lo, sikhalsehla atu ahcun a zaangfahnak nan co zo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam ta pei. Bawipa, tuihsun ah in hril ih na miphun thianghlim ah in cohlan ruangah kan lungawi tuk a si. Bawipa, himi hi minung ih ruahnak ih theih ban a si lo ih Thlarau ih in theihtir lawngah kan fiang ding ih hrilmi, Pathian ih hril cemi puithiam hnam mi thianghlim vekin kan nun theinak ding khal Thlarau nangmah ih hruainak lawng a si. Na thu hi kan sungah nuntir in tuihsun ah a thar in kan nun tikah miphun Laimi kan sinak si loin le hrinhnam kan sinak si loin le kan ṭong, kan thuam, kan nunphung si loin nangmah ih tumtahmi, nangmah ih duhnak sawn ruangah miphun leitlun ah miphun te bik a simi tla nangmah ih kumkhua ih nangmah thawi um tlang ding an thupi bik hnaṭuan ṭuantu ding tla in hril zo ruangah lungawi kan si. Mah tak kan nunpi hnenah Thlarau Thianghlim thu in sim sal aw. Khrih min in thla kan cam, kan Pa kan Pathian. A hrekkhat cu Mirang ram America nan um tikah tlawngta pawl tla cu Laimi si kha nuam lo nan ti caan a um ṭheu men thei. Curuangah cu a san Laimi thuanthu an kei tla ka rak ruat ṭheu tikah ziang ruah Laimi pawl hi Laitlang kan va fra tuk, minung le kan mal, Laitlang million 1 hman kan um lo cu, less than 1 million lawng si Laitlang kan um. Kan ram le khia sia tuk fawn. Ziang ruang si pei kan ti ka ruat ṭheu, ka khuaruahhar zet ṭheu. Caan caan cu Laimi si nin um nan ti caan tla um men thei. An thu a tam e, negative a si lam tampi nan thei men. A san mangbangza a simi cu Pathian in Israel pawl kha cuek ṭhiamṭhiam in leitlun ah miphun nan tum ruang a si lo, nan fim ruang, nan ṭhat ruang a si lo ih, nan hmelṭhat ruang a si lo, nan samtawi le tahsau a si lo, nan ṭong ruang a si lo, nan nunphung ruang a si lo. Miphun malte bik nan si nain keimah ih tumtahnak ruangah ka lo hril a si, a ti. Cuvekin Laimi pawl kha Kawlram ah hmanah miphun malte bik, leitlun pumpuluk ah miphun malte tami kha Pathian ih hrilmi kan si. Cumi ka hmuh fiang tikah, wow, that's amazing, mangbangza a si. Pathian in mangbangza a tuah duh ruangah minung tampi kha hril lo, miphun malte kha rak hril ih, cuticun leitlun ah a phuansuahnak dingah a rak hrilmi Israel miphun pawl kha an si. Cunah Izipt ram ah sal nan tannak kha ka lo hruaisuak ih ka hrilmi nan si ruangah a si, a ti. Cun nangmah nunnak kha tuihsun ah Laimi kan sinak, kan Lai thuam, kan Lai nunphung le khuitawk ram in kan ra timi si loin Pathian in ziang a tuah timi sawn kan thinlung kan ruat khawm keu ti ka lo sawm duh. Asinain tuah ka timi cu phunzai hlah uh, a ti. Minung kan sinak, kanmah lam dinhmun kan zoh si le phunzainak tampi in hmun Laimi sinak tampi in phunzai ṭheu ti aw. Kan thuanthu, kan nunphung ṭha lo, mi ṭha lo, ṭhatnak lonak hmuh nan zoh tikah phunzainak tampi nan hmu ding. Cun nu le pa hrekkhat fala tlangval tla hrekkhat cun an theih sual ih Laimi hnakin miphun dang nupi pasal tla nei an va nei ṭheu. Miphun dang nei kha sual a ṭha lo ka tinak hnakin kanmah Laimi kha a sual cuang vek ih a ruattu tla an um ṭheu. Hinah Daan Peksalnak 7:17 timi cu hi miphun pawl hi kannih hnakin an tam ngaingai ih ziang so kan dawi thei ding tiah nan lak khalah rel hlah uh, a rel hman rel hlah uh, a ti. Nan ral pawl kha Pathian ih hrilmi kan si le ziang ruah kan parah harsatnak thleng, miphun dang an tam tuk, kan ral kan neh thei lo ding ti ruat hlah uh, a ti. Nangmah nunnak ah teh miphun Pathian ih hrilmi kan si le, kan innsang te, kan ih miphun te Pathian hrilmi kan si le, ziang ruangah kan farah, ziang ruangah fimthiamnak kan tlasam, ziang ruangah kan mizia ṭha lo, ziang ruangah hi vek dinhmun kan ding, ziang ruangah ramdang ah kan vak tawi rero ti kha phunzai hlah uh, a ti. Phunzai ding nan duh le nan phunzai nan hmu ringring si nain a um ruangah phunzainak ding a um ruangah phunzai hlah uh tinak si. Cun Israel pawl khan phunzainak ding an hmu ih Egypt ram ihsin an suah ding phunzainak ding tor le seng an nei. Pathian in rawl a pek, manna a pek, tipi lakah tipi sen a kanter, van ihsin sun ah khuadur thawn a hum ih zan ah mei eng thawn a hum ih manna rawl a pek. Asinain phunzai ding an thei lai, natnak lak ihsin a damter khalah phunzai ding an thei thotho. Phunzai hlah uh ti. Ziangahtile Daan Peksalnak bung 7 cang 22nak cun, hmai nan nor deuhdeuh tikah hi mi pawl cu nuamte in a dawi ding. Asinain hmakhatte ahcun nan that ṭheh lo ding a ti. Kha zo ni kum aw, Pathian ṭongkam hi. Miphun dang nanmah hnak ih tam pawl, nan ral pawl kha hmakhatte nan that ṭheh thei lo ding a ti. Pathian a that ṭheh lo ding a ti. Hitawk a simi maw zo ni ku. Hmai nan nor deuhdeuh tikah hin mi pawl cu, hi mi pawl cu nuamte tein a dawi ding. Zo in a dawi ding? Pathian in a dawi ding. Nan ral pawl kha a lo nehsak kha nuamte te lawng in a lo nehsak ding a ti. Ziang ruangah? Hinah a simi zo ni ku maw hnuai in. Hmakhatte ih nan that ṭheh a si ahcun ramsa an karhzai ciamco ding ih nan hrangah phan ding a um lala ding a ti. Kha, nan ral pawl kha hmakhatte lo nehsak thluh selen, a ramsa khan ramlak ah minung an, nan ral pawl um nawn lo, ramsa ṭihnung nung a suak nan hrangah ṭihnung a cang ding a ti. Wow. Ca tuihsun ah na hrangah harsatnak kha Pathian in a lo hlonsak thluh lonak kha, khami um lo sehla kha hnak harsatnak kha Satan lo pek lala ding ruang sawn a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha nan hmu thiam maw? Tuihsun ah harsatnak ti nan ruahmi, nan hnak a do ṭheutu, zan i that nuam lo ih um nuam lo lo tuah ṭheutu pawl kha um hlah sehla, kha pawl khan Pathian a dawi thei lo si lo, a rehtir thei lo si lo, a tawptir thei lo si lo. Sihmanhsehla khai nan harsatnak lo pe ṭheutu khal um hlah sehla, kha hnak hi harsatnak tum sawn Satan a lo thlen tikah nan hrangah ṭihnung sawn si thei ruangah a si ti. Wow. Himi ka siar tikah, wow, thank you God, Bawipa ka lungawi a si ka ti. Tuihsun nangmah dinhmun ah harsatnak na timi kha ṭihnung tuk ah kan ruat ṭheu, voi tampi thinnuam lo zet kan um ṭheu tiah, khai harsatnak na timi pawl kha um hlah sehla, kha hnak hi harsatnak sawn kha nan parah Satan a lo thlenter sehla nan hrangah harsa ding ruangah a si ti. Cun Pathian in ziangahtile cu, hinain Pathian ih miphun thiang, amah in ka miphun thiang a si. Nangmah lam na zoh tikah, oh, miphun thiang ka si le cu, ka ruahnak a bal ṭheu, ka tuahnak a bal ṭheu, ka borhbah ṭheu si, na ti ṭheu men thei nain. Ziang si miphun thiang si le, hrekkhat ih pakhat pa ih thusuhnak training kan peknak a suhmi cu, zumtu pakhat ih suhmi cu, a Pathian Thlarau ka hnen a um si le cu, ziang ruangah harsatnak ka par thleng ṭheu? Asile Pathian Thlarau ka hnen a um si le, ziang ka tlu ka bah ṭheu? Pathian Thlarau ka hnen a um si le, rundam si le, ziang ka thianghlim lo ṭheu a ti. Oh, si ngai ti. Asinain nangmah felnak rinsan lo, Jesuh Khrih felnak lawng na rinsannak dingah na nunnak a famkim lomi tampi Pathian ih um a siangmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Thianghlim famkim awla cu sualnak nei nawn lo awla, palhnak nei lo, na porh aw kei, na hngal kei, na uar aw pang kei, Jesuh ṭul lo vekin nangmah porh awknak na thleng thei, Farasi pawl na porh aw thei. Curuangah khai nangmah tlaksamnak pawl kha na tangdornak ding sawn ah Pathian lo ka nung thei lo si ti a lo theihtertu ding sawn ah na nunnak harsatnak kha, famkim lonak kha a rak um ṭheu sawnmi a si. Asinain, khei Pathian a lo hril zo ruang, nannih cu Pathian ih hrilmi miphun thianghlim a hleice a duh bikmi nan si ruangah milem bia hlah uh, a ti. Milem bia hlah uh, a ti tawkah a simi. Milem nan bia lo ding, a ti. Tirhthlah, Daan Peksalnak bung 7, 25nak ah an milem pawl ur ṭheh uh, a ti. Nan lakmi ram nan lak tikah khai milem pawl nan ur ṭheh ding, a ti. Meisa nan ur khang ṭheh ding, a ti. Cuih milem parih sui le ngun pawl tla daw hlah uh, nan hrangah lak hlah uh. Nan lak a si le a lo awk pang ding. Ziangahtile milem biak cu Bawipa in a huatmi a si. Hi milem pawl cu nan inn sungah lutter thlenter hlah uh. Nan thlenter a si le siatcammi an si bangin nan parah siatcamnak a thleng ding. Hi milem pawl cu nan huat ding le nan fih dingmi an si. Ziangahtile Bawipa ih siatcammi an si, ti. Kha Israel pawl kha mivai an si, ramthar an lak tikah ṭulmi tampi nei, sum le pai an ṭul, sui le ngun an ṭul. Asinain khai milem bia pawl in an milem biakinn ah an retmi sui le ngun tangka pawl kha la hlah uh. Kha pawl kha Pathian siatcammi an si ti. Miti zohnak ahcun, oh, thluasuahnak a bang ṭheu ding nan ti aw. Wow, hi pawl cu sui le ngun pawl ka inn sungah khat in nei sehla, ka bank account khat in nei sehla. Wow, hnangam daihnak pe thei ding tiah nan ruat men thei nain la hlah uh, tham lo, nan inn sungah lutter hlah uh ti. Gehazi in a pupa Elisha hnen in Naaman kha a pupa in a damtir tikah sui le ngun tampi kha lak ding kha ralbawipa Naaman in Elisha hnenah pek ding kha a la duh lo, prophet pan. Asinain a ṭape Gehazi in, "Oh, tangka tampi, sui le ngun tampi a keng sisi," ti a va dil sa tikah a parah pharnatnak a cang kha. Cuvek a si ti, leitlun ah lennak kha nan thinlung ah ret hlah uh. Cuvek in milem bia hlah uh ti, tuisan thar ahcun cui leitlun hi duhdawt hlah uh ti. Leitlun duhdawt hlah uh, kannih hrangah cu tuisun milem cu kannih khualan Israel pawl san lai vekin milem zuklem kha kan bia cio lo tiah. Sihmanhsehla cu leilung hi Genesis Semtirnak bung 3 cang 17 leitlung hi camsiatmi a si. Leilung tlun hi duhdawt hlah uh, leitlun duhdawtnak cu Pathian thawn ralawknak a si ti. Exodus sung khal ti. Pathian a tumtahmi cu keimah si lo Pathian dang nan bia lo ding a ti. Vancung ah siseh, leipar ah siseh, leihnuai tidai sungah siseh, a ummi pawl hmuihmel cuangin nan hrangah milem nan tuah lo pei ti. Milem nan bia lo pei. A hmaiah nan lu khal nan kun lo pei ti. Ziangahtile keimah Bawipa nan Pathian ka si ti, thik neimi Pathian ka si. Keimah i huatu parah cun an sualnak ruangah ka hrem hai ding a ti. Cun Pathian in amah lawng kan biak ding kha duh. Na thinlung sungah, "Oh, kei cu milem ka bia dah lo pi," nan ti men thei tiah. Sihmanhsehla na ruah tam bik kha Pathian hnak na ruah tam deuhmi kha ziang pohpoh na milem ah cang ṭheu ko. Cun Bawipa Jesuh in ziang ti le, Pathian cu na thinlung zaten, na ruahnak zaten, na cahnak zaten duhdawt aw tiah, na thinlung in na ruahnak sungah Pathian hnak na ruah tam deuhmi kha na sumpai si thei, na buainak si thei, na taksa duhnak si thei, a lo huatu si thei, a lo duhtu si thei, na duhmi si thei, na huatmi si thei, ziang pohpoh kha na ruahnak Pathian ah na ruah tam deuh, na milem pakhat ah cang zo tinak si. Jesuh in ziang ti, na ruahnak zaten Jesuh duhdawt, Pathian duhdawt aw ti. Na thinlung in Pathian hnak na nom deuhmi kha ziang na tuah na nuam deuh, Pathian thawn na umtlangnak ziang na nom awk deuh. Online social media, hrekkhat hrangah cun nan milem kha Facebook tla si men thei tiah. Pathian thawi thlacam tlang hnakin social media na duh deuh thlang si na milem ah cang thei kha kha. Ziang pohpoh khal kha si lo maw tiah. Nupinu pawl voi tampi ka sim ṭheu vekin pacangpa nupinu nei zo pawl nan thei ding. Nupinu pawl na pasal kiang i na umnak na nuam awk hnak mipa dang hnen na nuam aw deuh si le na pasal hrangah cun thinnatnak a si. Kha kha milem bia vek thotho a uire zo tinak si, thinlung uire zo. Cuvek thotho kan nunnak zumtu pawl cun kan nuam awknak bik cu amah Pathian a si, kan ruah tam bik amah Pathian a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. John sungah John kuat 1 bung 2 cang 15, 17nak ziang ti le, leilung hi duhdawt hlah uh. John kuat 1 bung 2 cang 15, 17nak ah, leilung le a sung i thilri tlaihsan hlah uh. Leilung hi nan tlaihsan a si le Pathian duhdawtnak nan nei lo a si ti. Leilung ta a simi thil hmuahhmuah, sualnak tisa i a hiarmi, milai in a hmuhmi le an duhmi thil, minung in hmaihngal porhawknak i an ruahmi thil hmuahhmuah pakhatte hman Pathian hnen sin a rami an si lo ti. An zate leilung ihsin a rami an si. Leilung le a sung i ummi thilri milai i an tlaihsanmi pawl an hloral vivo zo, asinain Pathian duhdawtnak a tuahtu cu kumkhua in a nung ding a ti. Cu American Laimi pawl hrangah a ṭihnung bik hi Satan a si lo maw? A lo huatu an si lo, ca na thiam lo ruangah a si lo, nangmah na bawrhsawmnak a si lo. Ṭihnung bik cu tu ahcun American Dreams. American Dream kha na Pathian ah cang sual hlah seh. American Dream i sal, American Dream kan timi cu ziang pawl a si? Inn ṭha, lo ṭha, fimthiamnak, nupi pasal ṭha, leitlun taksa, tisa i nuamnak a si. Khami kha Laimi pawl hrangah tuan ṭihnung dinhmun ah thil dang hmuahhmuah ṭih ding ziang lo. Tui American lawng si lo maw? Laimi Philippian pawl san lai khalah Philippian pawl nih Paul in ca kuat tikah Philippian bung 3 cang 19nak, cu pawl cu hell an tla ding a ti, ziangahtile an Pathian cu an taksa duhnak lawng a si ti. An thil tuahmi hi zahpi tlak a si nain an hmaihngalnak ah cang riangri hi khawvel thil pawl lawnglawng an ruat a ti kha zo ni ku. An ruahmi kha motor, inn, apartment, inn ṭha, insurance, tangka, sum le pai, business lawnglawng an ruat. Pathian an ruat nawn lo. An ruahmi cu an taksa pumpi puarnak lawng a si. An Pathian kha an pumpi puarnak lawng a si, an thinlung duhnak lawng a si ti. Laimi tampi cumi dinhmun ah kan hrangah ṭihnung bik hi cumi a si. Cun ah tuisun ah zumtu unau pawl, Pathian i a miphun kan si vekin American Dream si loin Pathian nung a biatu, Pathian nung lawng hrangah a sal siahhlawh ṭha kan si dingah Pathian a duhmi si. Pathian a lo duhdawt ruangah ti, sikhalsehla Bawipa in a lo duhdawt ih nan pupa pawl hnenih thukamnak a tuahmi kha kimter a duh ruangah a si ti. Pathian hi hna a ṭuan tikah a sim cia ringring. Lei le van sersiam hlanah a khuakhang cia ih a timtuah cia ih a sim cia ih cumi kha tuah ṭheumi si. Cunah amah a sim ciami Jesuh Khrih ah rundam kan sinak Efesian bung 1 cang 4nak kha leilung sersiam hlanah hril zo nan si ti. An rak hril zo ih minung pawl ka rundam ding ih an sungah ka thlarau ka bun ding ih ka thu vekin an nung thei ding ti a sim cia vekin a ṭuantu Pathian a si. Pathian a lo duhdawtnak cu John bung 3 cang 16nak kan hmu. Pathian leitlun a duhdawt tak ruangah a Fapa neihsun a pek a si ti. A pek, in pek ih siatral lonak dingah in rundam a si. Curuangah in pek lawng si lo, amah a miphun pawl kha in hril ih kan hlohnak ta in rundam ih, in rundam lawng si lo, amah in kilveng ih, Daan Peksalnak bung 7 cang 8nak, curuangah a ban thacak in a lo hruai, Izipt siangpahrang kut hnuai ih sal tannak a lo hruai ti. Kannih pawl Izipt ram ah sal kan tang lo nain tisa sal kan tannak kha Jesuh Khrih amah in rung hruai suaktu Pathian a si. Daan Peksalnak ka vun siar bet sal 32nak cang 11nak cun, muvanlai in a bu a hnin ih a fano tlunah a zam. Cule a fano cu zuan a zir ih himtein a thla par ih a cawi bangin Bawipa in Israel mi cu himtein a cawi a si ti. Wow! Mitthlam nan hmu Laitlang nauhak pawl muvanlai nan thei maw? Eagle si, muvanlai timi cu maw? Eagle khi ziangtin a tuah ti le cu, eagle cu a bu khi thingkung sangpi ah a nei. Khai thingkung sangpi ah a bu a neimi kha ziangtin a tuah ti le, a fate pawl kha rawl a cawm, a cawm, an tum deuh si le a bu pawl kha a ṭhiat, cule a zamter, a thlak. Sangpi sin a thlak hi kha an tlak tikah khan ziang a tuah ti le, a zam ih an hnuai ah a zam ih khatin anmah khi leilung ah tla lo dingin a kham ṭheu ti si. A zam an thiam hlan sung khi maw? Kha zoh nan mitthlam ah an hmu thei maw? Eagle cun ziangtin a tuah ti le, a fa kha an thlan cerh, an tum deuh tikah a bu sungah ret nawn loin a bu kha siatsak ih an zam ih, cutikah an tlak hlanah, leilung hnuai ah an dai hlanah khan amah in a rak dong ih khatin a zampi, zam a zirh khat khan. Cuvekin Pathian in a falte pawl cu zamdan in zir an ti. Voi tampi cu a bu sungah um ringring kan duh cu, kawhhran hrekkhat cu ti, kawhhran leng suak loin a bu sung lawngah um ringring kan duh ṭheu cu. Pathian cun ziangtin tuah le kawhhran ah in ret khawm ih, in zir ih, in ṭhang, in cawm ih, cutikah mahte zam thei, kei ding thei ding ih in zirhtu Pathian a si. Kha nan mitthlam a lang thei maw? Kawhhran member kan si tikah kawhhran sungah hlum zet ih um lawng kan duh ih, kanmah khi khur um duh lawng kan duh. Eagle kha Pathian, eagle muvanlai kha a fate pawl kha an ṭhangter ih rawl a cawm, a cawm ih an ṭhan tikah anmahte kei ding thei ding an si a zirh. Cunah a zam ih an kei nan ding timi cu an zam ih mahte rawl hawl thei dingin a zirh ṭheu. Cunah zumtu unau pawl ziah caan caan cu, "Oh, nan thla phang ṭheu, oh, ziang maw si, ka thi thlang ding maw si, oh, kan lawng a pil thlang ding maw si, kan innsungsang te kan buai thlang ding, kan kawhhran te ziang a cang thlang ding, wow, keimah cianmah ih harhdamnak te, oh, ka thuanthu te a siat thlang ding maw si?" Voi tampi zumtu nan si le leitlun phannak tampi a suak ṭheu ding. Kha hmuah kha lai caan ah Pathian a lo umpi lo si loin, muvanlai a pi in a fate khi zam a zirh vekin na pitlin theinak ding sawn a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan mitthlam ah nan hmu thei maw? Ziangruangah Pathian a um si le ziangruangah ka thla phang ṭheu? Pathian a i duhdawt si le a miphun si le ziangruangah kan thla phang ṭheu? Ziangruangah Laitlang ah um loin kan nu le pa, u le nau, kan umnak kan khua kan ram ah lian sehla ṭhang sehla, American ram vekin motor zin ṭha ṭha, inn ṭha ṭha, electronic ṭha ṭha thawn phunphun um sehla kan duh cio tiah sungkhat kim zetin kei tla ka rak duh zetmi si. Sinan tu ka hmuh fiang ve tiah Pathian hin zam in zirh ih leitlun pumpuluk ah zam in zirh, kan zam duai deuh thluh tiah. Wow. Laitlang ah vanzam ṭumnak hman um hrih lo kha leitlun kilkip ah vanzam kan zam rero cu. A mak tuk aw tiah Pathian na ṭuan dan hi. Cunah khai zam na zir tikah ti, la nauhak te la kan feh nan zir lai nan cing nawn lo men a ko. Kan zatin kan feh kan zir lai kan tlu kan ba. Cuve eagle muvanlai khan a fate khi an zam a zirh tikah an tla, an tlakmi kha a hnuai na khan ih, cutikah amah in a thlapar ah a cawi ṭheu e ti. Cutikah cun ziangtik lai kha na tlak khal sile phang hlah maw? Na tlak sile na tlak hnak ih a cak sawnmi muvanlai khi a fate a tlak tikah a fate tlak speed hnak in a cak sawntu a pi kha hnuai ah rak khan cingcing si. Cun na tlak sile na tlak hnak cak sawn Pathian kha na hnuai ah a lo khamtu um ring si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian a thei thluh, ziangtluk tiang na tlu, na bah ding, na tolh ding ti lo thei. Kha hmuahhmuah a lo tung ding sal turin Pathian kha a rak ti ri cia. Ka fanu, ka fapa hi, ka miphun pawl hi ziangtik tiang an hlo ding i timi kha a thei cia thluh si. Nain Pathian in kha pawl hmuahhmuah amah khuakhan cia vekin na ṭhan theinak pitling nangmah te thlai na zam i muvanlai vek buainak tlun lamah na zam theinak dingah buainak khi anih cun thli a hran ding a ti. Ramsa tampi cu ruahpi sur tikah khin ruahpi an tuar cuahco, thingkung hnuang tlan rel ṭheu nain muvanlai cu ruah sur le cu khuadur tlunah zam ṭheu an ti. Khuadur tlunah zam i ruahpi na toih cin thei lo an ti. Cutikah muvanlai cu a zam vek khan nang hi Israel miphun pawl, Pathian fate pawl kan i cu buainak tlun lam zam thiam ding khan zam kha in zirh. Buainak kha in hlonsak lo nain khai buainak tlun ziangkim hmu thei ding kha in hruaitu Pathian si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian in a cawm a ti. Leitlun mi hmuan sung hinah Daan Peksalnak 32, 13, 14nak cun leitlun i hmun sang pawl cu a ukter i a ti. Lo sung i a suakmi pawl an ei. Lungtum pipi lakah khuaitizu an tong i lungsep sel lakin olive kung ṭha siti thawn a cawm hai. An caw le an me pawl i hnawi cu a tam. Tuu me le caw ṭha bik pawl an nei. Sangvut lakah sangvut ṭha bik an nei i sabit lakah sabit thaw bik an nei ti. Come on, lungkhawkrawk a umnak a la zoh ni ko lo. Minung lam zohnak cu lungkhawkrawk cu lung a tam tikah thlaici cin thei lo cu tiau. Sihmanhsehlaw khai lung lakah khuaitizu luannak sawn a si. Come on. Nangmah nunnak ah na zoh tikah na nunnak ah, oh, hi ka nunnak hi thil a cangmi ṭhathnemnak ka hmu lo. Hi ka thil pawl, harsatnak pawl ka nunnak ṭhathnemnak um lo. Ziangruangah ka taksa par a thleng, ka innsungsang, ka pehtlaimi ziang ve hi vek a cang timi na theihthiam lomi, minung mit tisa min na theihthiam lomi pawl lak ihsin khuaitizu luannak ding Pathian a tuah thei si. Laitlang khi zoh ni ko lo ti, khamhrap lawnglawng thlaici cinnak a mal tuk cu. Khami vek cekci lakah Laimi kan zoh si le, minung lam na zoh si le, hi Laimi pawl hi an mizia le ṭha lo, carry te cangan mi ka hmuh ka thin he tuan mah um nung lai ah cun mah va tlawng va sal suak ka duh nan. Mizoram ka um lai ah, Aizawl research ka tuah i, US ka rat hlan ah, Laimi pawl harsatnak, The Plight of Chin Refugees in Mizoram State of India timi thu research ka tuah i, cauk ka suah i, bu 1000 kan suak Mirang ṭong in. Cumi research ka tuah lai ah, Aizawl India, All India Radio in zing ah ca thu an suahmi ziangtin an suah ti le, editorial ah an run than i, Burma ho in an ti, Pawi ho in ti maw? Burma ho nanmah pawl hi. Mizoram ah khin Burma ho an run kal a, cuvangin inn tla hi hlan ah cun Mizo pawl hi tawhkalh ṭul lo nain, tu Burma mi pawl an ra tikah fifir vek an ra zir i, tu cu an ra fifir an tam tuk ruangah tawh tla kalh lo an kum thei lo. Hi vek si le cu, Mizo hnam in pumkhat nihnak an i thei lo ang an ti. Rukruk hmang thawn pumkhat kan si thei lo ding an ti. Aha, cuti phone ka lak i All India Radio pawl ka ko i, kha thu kha tu soi chuak nge ni, engati nge in hriat a, tu nge Burma ram, Burma ho om lo se Mizoram ah hin chabi in hman in ring em? Hei cu keimi ta ni lo, Vanglaini ho te i news ni. Okay, Vanglaini ho te kha an phone ka lak i phone ka ko i, hei ka pu, hei, enge? All India Radio ah editorial in thu in soi kha zawh ka duh che, ka ti. Enge? Kei hi Burma mi ka nia, Pawi ka nia, Zahau ka nia, cun research ti mek ka ni, Aizawl ah ka um, school pui kawn ah. I thusoi kha zawh ka duh ka ni. Burma ho om lo se Mizoram ah chabi in hmang em, i ring em? A ngaihtuah vang vang e. Keini Pawi vai ho, vai ram ah te kan zin ve a, kan hmang tho ang te. Cutin a facts um lo in, base um lo, fake news kha, khatiang ziak tuah su. Khang kha in pumkhatnak tichhetu in i zawk nia. Mizo ho pawh ni se, Burma ram pawh, Pawi pawh, eng pawh, eng pawh, Pawi lo pawh ni se, kan zavai unau kan i zawk ni. I thisoi kha, i ziah kha, in hnu dawk rawh ka ti. Kha lai cu ka ṭih ve lo ti Mizoram ah. Ka nu le officer si ve kha lai cu ti Aizawl ah khan. Ka ti cu, Laimi pawl nan zoh le, mino te pawl ta fale pawl, nan thinlung beidong caan um, nan nu le pa, nanmah thuanthu nan zoh tikah. Asinain Pathian in kha pawl minung in lam i mithmuh i ṭhathnemnak um lomi, khamhrap vek thlaici cinnak ṭha lomi, zianghman a suak thei lomi, khami lakah khuaitizu luannak Pathian a cangter thei si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, kan zaten kan za kan pek ding maw? Pathian ṭhatnak ruang. Nangmah nunnak hla, ziangruangah ka nunnak ka thuanthu na zoh tikah na mangbang ding. Oh, Pathian ziang vek hi vek lawmam cang, ka ruah ban lo si na timi pawl kha vancung ram kan thlen tikah ka fanu ka fapa leitlun na um lai ah, Indianapolis na um lai ah, Malaysia na um lai ah, nan thuanthu nan mitlak rero, nan khukbilnak kha himi hrangah hau ko si tiah lo hmuhtir sile, aw Pathian ka lungawi tuk aw, kha pawl rak cang lo sile ka nunnak nan hnen ka thleng te lo pang men thei. Aw sualnak lak ihsin ṭhatnak ka nunnak na thlentir ruang si fiangte nan hmu lai ding. Curuangah ziang thu ruang khalah Paul in ziang ti le, ziang thu ruang khalah beidong um hlah uh, na thanau um hlah uh, phunzai hlah uh, ziang vek dinhmun khalah, ziang thu ruang khalah Pathian thangṭhat lungawi thu sim uh. Ziang ti le amah in hril zo, amah ih ta kan si, amah ih miphun kan si, amah ih kilvenmi kan si ruangah a si. Pathian a cawm a ti nan maw? In cawm, a in cawmtu Pathian si. Zo sa lo, nang le kei kan si lo. America nan thlennak kum ziat, kum 5, kum 10 kan si ding. A zero run kan thleng tiah, zero nan si lai hmanh nan hna ngam sawn ding tiah ngai cu. Kan thlen kan hna ngam sawn ṭheu tiah. Asinan tu cu inn le lo nei motor kan nei kan thin a hna ngam cuang lo. Ziang lo ti le kan thinlung ah khai leitlun thil a um ruang a si. Pathian kan rinsan lo ruang a si. Pathian a duhmi cu amah Pathian lawng hi rinsan ding si. Dollar kan rinsan lo ih, government kan rinsan lo, Republican maw lal maw, Democrat maw lal maw, zo an si kan rinsanmi si lo ih, thli le thla si lo, minung nupi pasal si lo, kan rinsanmi Pathian lawng si ti a duh ruangah, cumi kha Pathian thiksia si ruangah, na nupi pasal na rinsan ih, na lungawinak na nupi pasal par, na fate par, na unau parah, miphun parah a si le, kha hmuahhmuah kha Pathian lak kiang ṭheunak si. Mah Pathian lawng a na lungawinak famkim Pathian ding si. Ziang ti le cu, hinain, Daan Pek Salnak sal thung sal thotho ziang ti le cu, Israel cu theihthiamnak an nei lo ti miphun an si. Israel cu theihthiamnak nei lo miphun a si. Fimnak zianghman a nei lo. Ziang ruangah ral kan sung ti an hmu thei lo. Ziangah hitin kan cang ti khal an zoh thiam lo. Ziang ruangah so mi pakhat in 1000 a nei, mi pahnih lawng in 10000 an dawi lo ti Bawipa in an Pathian a tlansan ih an Pathian cak zet cun a dungtun hai ruangah a si. Bawipa in an ral pawl ih thil tuahmi cu a thei, anmah hrem dingah a kol cia zo ti. Tikcu ṭha lawng a bawh. Bawipa in a phu lak dingah phuhlamnak cu amah ih ta a si. An ril an bahnak tikcu a nai zo, an siatnak ni a ra thleng cing ding. Israel pawl ih ral pawl kha an siatnak dingah ret cia. Zumtu pawl nunnak ah harsatnak Pathian a thlen hi a siang ṭheu. Hinain Pathian a timi cu, ziangruangah minung pakhat in 10000 an neh thei an thei lo. Na nunnak ah zaten zumtu unau pawl tuihsun ah thazaang ka lo pek duhmi, Pathian thu thazaang in pekmi cu, na nunnak ah ziangvek thil a thleng kha si le, leitlun ah na sungah a nungtu Pathian hnak ih cak sawnmi leitlun sersiammi um lo. Ziang Israel pawl minung pakhat in 10000 an neh thei. Minung pakhat in 1000 a nei, minung pahnih in 10000 an neh thei ti an thei lo ti. Ziangah mi minung pakhat in hlawhtling thei, ziangah pitlinnak timi kha minung ruahnak fimnak si lo, degree sang a si lo, minung ih sumpai a si lo, nupi ṭha pasal ṭha a si lo, amah Pathian si. Ral an nehnak kha anmah an fei ṭhat ruang si lo, AK-47, M16 ruang a si lo, F-35 ruang a si lo. Ral an nehnak kha ziang ruang man si lo. Minung pakhat in 2000 an nei, minung pahnih in 10000 tiang neh theitu kha Pathian cahnak si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuihsun ah zumtu unau pawl, a hrilmi minung pawl hi Pathian, kan ih minung pawl cun, Pathian in hril a si ahcun minung kan tam kei, hmanrua ṭha kan nei kei, biakinn a tum kei, kan inn tla tum kei, kan fale pawl ṭang kei, hnaṭuan ka pay tla tla ka dah, nai pakhat ah 100, 200 ti vek, lawyer pawl khi 250 lai in hlawh maw tu lai, lawyer nan san le 250 lai nan pek ṭul nai pakhat ah maw. Cuvek tla ka ngah kei ti ruahnak nan nei mi thei. Ziangruangah kha pawl na pe lo? Wow, ka minung pawl, dollar si lo, nan education degree si lo, nan inn si lo, nan motor ṭha si lo, ral, Satan ral nan nehnak cu amah Pathian a si ti nan theihtirnak ding sawn a si ti. Come on, Israel pawl, mi aa pawl, Israel pawl, theihnak an nei lo tlasamtu. Hi tluk in ka bawm ro, i Pharaoh pawl ka nehsak, Pharaoh siangpahrang ralkap pawl tipi in a fen thluh. Wow, Palestine pawl ka nehsak i Goliath kha David in mi fate, mi no, tlangval no tein a neh. Cu khalah an thei hrih cuang lo. Ziangruangah minung pakhat in minung 2000 a neh thei, minung pahnih 10000 a neh thei. Ei, an theithiamnak an nei thei lo ka minung pawl hi. Ziangruangah in thei thei lo a ti. Pathian a riah a sia cu. Cun na nunnak ah na beidong tikah Pathian in i rinsan lo, ka fanu, ka fapa. Ziang so i rinsan lo? Na harsatnak pawl tlunah thuneitu ka si. Na ral hnakin keimah ka cak sawn. Satan le thlarau sia a hmanrua hmuahhmuah hnakin keimah ka cak sawn ti. In rinsan lo, ka fanu, ka fapa. Zumtu Jesuh Khrih cross parah na ral hmuahhmuah ka neh thluh zo si. Ziangah so na thlaphang ti Pathian a riah a sia ṭheu a phaw. Cun unau pawl, zianghman na parah harsatnak thleng ka si le, Pathian in kha pawl hmuahhmuah kha nangmah siatsuahtu ding a si lo. Amah na rinsan sinsinnak dingah Pathian hmanrua men a si. Hitawkah ziang a duh ti le, Bawipa in amah ih mi pawl, a minung pawl cu a run ding, an tha a cem ti a hmuh tikah amah riantu pawl cu a zaangfah ding ti kha zoh ni ko maw? Ziangtikah a run ding, an tha a cem ti theih tikah ti. Wow. Pathian na thacem lo hngak lai tla si men thei. Nangmah ih fimnak ruahnak na ruat rero tikah an tha cem tikah anmah cahnak rinsan loin Pathian an rinsan tik lawngah Pathian phuang suak ding si. Come on, nan hmu thiam maw? Nangmah ih ruahnak, fimnak, theihnak na rinsan sung kha Pathian kha a let pah in lo zoh hri ding tinak si. Wow, a tha cem tikah ka fanu ka fapa hi keimah lawng ih rinsan tikah ka bawm ding tiah a ready cia si. A lo zoh ring, a lo hmuh lo caan um lo. Miluat ti le sal ti um cuang loin zohman an tang nawn lo ti a hmuh tikah cun, cutikah Bawipa in a minung pawl cu a sut ding. Khui ah so nan rinsan zetmi khuazing cak zet pawl cu an si? Nan thawinak thau a eitu pawl cu, nan sabit thawthaw a intu pawl cu, atu le a rai a lo bawm hai seh, nanmah hum dingah a ra hai seh ti kha, Pathian sim cu Israel pawl minung hi maw, Israel pawl thuanthu nan siar seh, mangbangza an si. An harsatnak Pathian a rundam nan thluasuah a pek te an hngilh cingcing, an hngilh cingcing, mak bakza. Laimi hi Israel kan si ti ka zum phah phah tu cun. Israel pawl maw, an Israel, Egypt ram a run suak i a rei hlan an Pathian an hngilh cingcing, milim an bat cingcing, milim a siangpahrang Chronicle pawl ka siar tikah ti, sansiarnak pawl ka siar. Israel minung vek minung um thei hi mangbangza a si ti. Raltu an neh le a thla hnih thla khat kum khat kum hnih sungah Pathian an hngilh i milim an be lala thik kha khuaruah a mak in mak. Mangbangza, Laimi pawl tatu Malaysia kan thlennak sin tawk kan thlennak ti. O Bawipa in bawm aw, in thlen sak i, in thlen, in ṭha in pe aw, thla kan cam, in ṭha kan nei cu kanmah kan hngilh ṭheu, thlacam kan hngilh ṭheu tiah. A hmaan lo tiah. Laimi Israel pawl kan si ko ding. Kha kha Pathian ziang a ti, an tha a cem tikah a bawm ding a ti. Tuihsun ah Pathian lo bawm lo kha na cah lo tuk ruang si lo, na cak tuk ruangah a phuang aw hrih lo mi si. So, kei tla thla ka cam ṭheu cu, Bawipa i di cau aw. Keimah hi ka cak aw tir tuk i, keimah ruahnak le cahnak rinsan lo dingin, sum le pai rinsan lo dingin, Bawipa, nangmah ka lo rinsannak i ka rinsanmi maw i lak kiang sak awla. Minung tla ka rinsan ṭheu, kei tla miphun duhdawt ka si tikah, miphun lakah social ah community ah tha rak ka ṭuan. Minung thazaang tla ka rinsan ṭheu. Bawipa ka rinsan si ahcun rinsan ding nei lo i ruat awla, nangmah lawng ka lo rinsan theinak ka ti thla ka cam sawn si. Nang te tuihsun ah zumtu unau pawl, na tha a cem tikah Pathian a phuang suak sawn ding si. Ziangahtile keimah lawng, keimah lawng rori ti. Dan pek sal ah 22, 32, 35, keimah lawng ti a nolh sal maw? The I am, only I am. Keimah lawng, keimah lawng rori Pathian cu ka si. Pathian taktak a dang zohman um lo. Ka that i, ka nungter, ka hliam i ka damter, ka kut sung ihsin a dirsuak theitu zohman um lo. Pathian kut sung ta zohman dirsuak theitu um lo. Na nunnak ah zianghman in a lo, Pathian kut sung ta lo dirsuak theitu um lo. Asinain tuihsun ah Aaron le Moses khan a ti, Pathian an zum lo ruangah, Pathian zum cun an thlun nain Kanaan ram an lut suak lo a ti. Hinan Jeriko khuapi, cuih ni ṭhiamṭhiam ah Bawipa in Moses hnenah, Jeriko khuapi ihsin nisuahnak lam Moab ram sung Abarim tlang tluan ah hung feh aw a ti. Nebo tlang parah hung kai awla a ti. Cutawk ihsin Israel mi pawl kha ka pek dingmi Kanaan ram va cuan aw. Na u Aaron cu Hor tlang ah a thi zo, nang khal Nebo tlang ah na thi ding a ti. Ziangahtile Israel mi hmuahhmuah nan pahnih in keimah in rinsan lo i nan nung a ti kha zoh nik uh. Tu nu le pa pawl, Pathian i Kanaan ram ah colh hahdamnak, khuaitizu luannak, leitlun kan nunnak han a luang liammi Jesuh Khrih a timi cu keimah zumtu cu an nunnak sung tinung luang suak ding timi kha a hna lawng thei nain a nunpi thei lo tu tuihsun ah ziangmaw zat kan um lai si ka ti. Si lo maw tiah? Kan au, kan sim rero. Moses in amah rori in Israel mi pawl a hruai Egypt ram, hei, Kanaan ram ah khuaitizu cuan luannak, nang le kei thlan thisen suah bang a ṭul lo, ra uh ti hruaitu lala kha a zum tawk lo ruangah Kanaan ram na lut lo ding a ti. Na hruai pawl lo ding. Zumtu unau pawl kanmah lala, pastor lala, voi tampi kan cun ah cu pastor America ram ah thlakhat ah thawng lenglo an bang a ko. Ka an sim rero nain khai a colh hahdamnak le a ṭhatnak taktak a nunpi loin anmah a sim lawng kan sim. Cu kan zumnak taktak khai Pathian in kam ciami tuisun ka thleng zo tiah ruat hlah. Khai Pathian in kam ciami cu a mak tara si, na sung ihsi irsuak i Pathian sinak phuansuak a duh. Na ral pawl kha Pathian in a neh thei lo si lo, na harsatnak sum na pai lo pe thei lo si lo, na beidongnak hmuahhmuah kha a neh thei lo si lo. Amah lawng na rinsan sinsin i na zum sinsinnak ding Pathian lungawinak a si. Na talent ṭha Pathian lungawinak si lo. Talent Pathian pekmi si. Talent ṭha thusim thiamnak ruang Pathian lungawinak si lo. Praise and worship, music thiamnak, thusim teti khan te thil dang hmuahhmuah na tuahnak, peknak tangka ti ve Pathian lungawinak bik kha pawl lungawi lo ka tinak a lungawinak bik cu amah zumnak in zianghman leitlun zum ding um lo laifang ah minung e an lo zum rinsan lo laifang khal zumnak Bawipa ka lungawi si na ti thei kha Pathian lungawinak bik sawn si. Cumi kha a cen i cen i na nunnak ah nangmah le nangmah na zoh na thin nat laifang khal aw Bawipa ka lungawi si, ka buainak harsatnak tlunah thuneitu na ka miphun ka innsungsang ka duhdawtmi pawl parah thil a thlengmi ka duh lo zemi thil dang hrangah Bawipa thil hmuahhmuah thuneitu ziangmaw lei le van uktu nangmah lawng Pathian si na ti na thangṭhat tikah Pathian lungawinak bik si. Cuah kan zaten Pathian lungawitir thei dingin Pathian in pek thluh cia zomi si. Na neih lomi ruangah Pathian zianghman lo phut lo. Zumtu unau pawl, Moses Aaron thu ka siar tikah, oh, kan Laipi lakah zumtu ṭha ṭha, pacang ṭha, kohhran upa, nubu, pasa pawl, mino hruaitu pawl, Moses Aaron vekin a cennak a thluasuah taktak cen lo i nitin thinbang zum lonak rak nung i hruaitu tla kan rak ṭuan rero pang maw ti sunan. Zechariah ziang a ti ti le cu, nan parah harsatnak thlengtu cu ti. Nanmah a lo hremtu in a lo dai tikah keimah i mitmu a dai a si ti. Curuangah Cungnungbik Bawipa in keimah i a minung pawl a ramtu miphun pawl hnenah hi thu i sim dingin i thlah a si ti. Pathian in ziang ti ti le, Israel pawl, ka miphun pawl a thamtu cu keimah mitmu toktu a si ti. Mang mit tok an ti Lai ṭawng. Na kiang um kha mit vun tok ni ko, mitmu vun tok ni ko hian. Kohhran upa pawl an tok ngam lo ding an si. Ka zo ni ko, Pathian in in ko, in hril i, in cawm i, in zir i, pitlin in zir tlunah kanmah parah a lo toktu, a lo siatsuahtu cu Satan le thlarau sia pawl in na parah minung hmang seh, ziangvek hmang seh le a lo siatsuah tikah mang mit toktu si. Ziang tikah Israel thuanthu zo ni ko maw? Babylon ramah ka salpa Nebuchadnezzar hnenah kum 70 sal ah ka lo ret ding a ti. Babylon ramah sal an tang i Babylon ram kha Pathian in Israel hremtu ah a ret nain Babylon ram kha a siatbal thluh thotho. Pharaoh hnen kum 400 sal an tang i Egypt ram sal an tang i Pharaoh in Egypt pawl, Egypt ram in Israel pawl a rak hremtu ah Pathian a hmang nain a rak hrem tikah a hremtu hmuahhmuah kha an ram thuanthu kha siat thluh. Cuvekin leitlun ah na parah, na palh pang hmanah na parah siatnak a tuahtu pawl khi Pathian in a hrem ding, an hrang hremnak ret cia a si. Culah zumtu pawl in kan hrang a ṭulmi cu an hrang sawn ah thlacam sak ding kha thupi sawnmi a si. Nang in siatnak na tuah, revenge is mine. Phuba lak cu keimah i ta a si. Phang lo, kei nangmah kha harsatnak lo pek tikah leitlun harsatnak lo pek, keimah mitmu tok vek a si. Phang lo, keimah in ka lo kilveng a si ti. A sun ah Israel pawl ziangtin a kilveng, sun lai ah ni khuadur thawn a kilveng, zan ah mei eng thawn a cawm, a kilveng i, cuvek mei eng tleunak a pek i, rawl an ei le nei lo tikah manna pe lungpi par khan tidai suahtir. Kan ṭulmi cu tuihsun ah Pathian i miphun kan si, Pathian i hrilmi ka si, Pathian mi thianghlim ka si, Pathian a ngai pawimawmi ka si. Zingtin ten Satan cun nangmah sialnak thu rel ding. Nang nu kha, nang pa kha, na nupi pasal khan lo duhdawt lo, na miphun khan lo duhdawt, na duhdawt miphun lo duhdawt lo, na fel lo, na ṭha lo, na siatnak timi Satan cu mawhsiattu si. Kan unau mawhsiattu tiah Thupuan sungah a sim vekin a lo mawhsiat laifang na kai, na ṭong suak ding cu, kei cu Pathian i hrilmi ka si, Pathian i fate ka si, Pathian mi thianghlim ka si, Pathian kilvenmi ka si, Pathian duhdawtmi ka si, Pathian cawmmi ka si. Ka parah siatnak tuahtu hmuahhmuah cu Pathian phuba lak thei ding, an hrangah hremnak a ret cia, siatnak a ret cia timi kha na kai na ṭong suak thei ding kha thupimi si. Come on, zumtu unau pawl. Cu i nunnak kha nunpi ding tuihsun ah Pathian kan hnenah phuan suak a duhmi si. Pathian i hril cemi a miphun thianghlim kan si. Pathian i amai ta in hril zo i a kumkhua amah thawi um tlang dingin hrilmi nan si. Na neih lomi, na tuah thei lomi hmuahhmuah kha amah na zum sinsinnak ding. Tuihsun harsatnak ti na ruahmi, kham lung hman tlak lo i lunghrawl lungbol vek na ruahmi kha khuaitizu luannak ding Pathian a tuah ding si. Na thuanthu sia hmuahhmuah, na ruah tinte, na thin na tertu hmuahhmuah kha tinung luan suahnak dingah Pathian a hmang sawn ding si. Tuihsun kan zaten Pathian hrilmi miphun pawl nunnak ah a takin Pathian thluasuah nunnak cu cen theitu le midang hnen tiang kan pekmi tiang pe theitu le in hmutu hmuahhmuah man i hi miphun pawl hi zo sawn si tiah Pathian an thangṭhat dik khomin Pathian thuthang ṭha, Pathian thangṭhattu zate hnenah Thar in Pathian thluasuahnak pek hram seh. Asile cop le cil in Bawipa zanriah hmannak kan nei ding ih,